Mayap a yabak pu, pagmasusyan taya pu ngeni ing kapiestan ning Sagrada Familia. Mitipun tamu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud a Dios. Kaniting Santa Misa, magdaun kapasalamatan kambe da ring kareng pamilya. Mauro Vitug. Para king special intention da ri Edmond Dante and Elizabeth Razon, king malaguang kapaldanan da ri Joel Dabu, Jeng Dabu, para king successful operation nang Henrik Gunderson. Ganakan tala ring kaluguran tamung meangu bie, lalung-lalu na ring kaladua da ri Egmidio Lingad, Nilo Paule, Egmidio Paule, Maximino Danan, Arsenio Senior at Maria Epifania Lugtu, Wenceslao Paule Senior, Honorata Paule, Wenceslao Paule Junior, Violeta Martin, Jose Nelson Morales, Evelyn Lerit, Isidro Chancoco, Demetria Chancoco, John Michael Pangilinan, Avelina Requioma, Magdalena Roncal, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Sablang anak ning Dios, luksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu mibait ya i Jesus. Pastul king marangle, magpastul karing tupa, karela pepakit ya ing anghel na ning Ginu. E kayu tatakut, masaya ing balita ku, mibait ya ngening bengi ing Talapagligtas yu. Sablang anak ning Dios, luksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu mibait ya i Jesus. Salamat pu mibait ya i Jesus. Merry Christmas, ngam ke siping mu. Merry Christmas kekatamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing lugud at kapayapan nang Kristo, ing kekatamung birthday boy God, ya sanang manatili kekayu. At keka antimurin. At ba tang karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, idaun tala at sisian ding kekatamung kasalanan, iyagkas ta ngening miyagnan-agnan ning kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli na nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, Excelsis Deo. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan, karing tau, karing tau, karing tau, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan, karing tau, karing tau, karing tau, karing tau, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, babie mi keka ing sablang kapasalamatan at kapurian king pamamili mu king metung a makataung pamilya para king kekang anak. Kapamilatan na ning panalangin da't alimbawa ri Maria at Jose, mabiasa kami naman sanang munye lugal kang Jesus karing bie mi. Ban king balang aldo, sumulung ya karing pusu mi, at gawan na keng migit kawangis na. Iti aduan mi king lagyu na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Dimdam neng migsalitang Abram ing Ginu king kapamilatan ning metung a pamipatilip, ngana, E ka tatakut, Abram, aku ing kekang kambilan, at maragul ing ablas a ibie ku keka. Dapot nganang Abram, O Ginung Dios, nanung ulaga ning ibie mu kanaku, nung sakaling mate kung alang anak? I Eliezer a tau Damasco, a panibalan ku king pibale-bale ku, yang pamanan ku. E mu ku pa pigkaluban anak, at ing pamanan ku, metung ya karing alipan ku. Kanita ngana ning Ginu keya, Aliwa i Eliezer, sarili meng anak ing maging talapagmana mu. Tiki ne i Abram lual ning tolda, at ngana, Talanga ka at lumawe king banua, at bilangan mu la ring batuin nung arapat mu. Makanyan la karakal ding maging lahi mu. Migtiwala ya i Abram king Ginu, at uli na nita, meging katanggap-tanggap ya king Ginu. E ne kelingwan ning Ginu i Sara, antimo ing sinabi na keya. Tiparan na itang pengaku na keya. Bista man matua ne, milamnan ya, at beit ne para kang Abraham ing metung a anak a lalaki. King takdang panaun a tildu ning Dios, Isaac ing pemalagyu nang Abraham keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, maus kayu king lagyu na, sablang keyang depatan karing tau, kekong sabian, magkanta kayu para king Ginu, pagkanta yeng kapurian, ibalita yu ing makapagmulala nang depatan. Ing Ginu e na kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Tumula kayu, uli ning banal nang lagyu. Bustan lang tumula ring sablang sasamba king Ginu. Pamintuan ye ing Ginu, at ing sikanan na, ing pamagdulap king Ginu, e yu sana kakalingwan. Ing Ginu e na kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. E yu la sana kakalingwan ding milagrung gewa ning Ginu, at ding pisyag nang kayatulan. O lahi nang Abraham a talasuyu na, o anak nang Jacob a pinili ning Ginu. Ing Ginu e na kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. E ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan, ing pangaku na karing libu-libung lahi, ing kasunduan a gewa nang Abraham, ing pangaku na kang Isaac. Ing Ginu e na kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Uli na ning kasalpantayanan nang Abraham, pemintuan na itang aus ning Dios keya. Minta ya king balen a pengaku nang ibie ning Dios keya. Likuan ne ing sarili nang balen, bista man e na balu itang pupuntalan na. Ing kasalpantayanan, ya namang mekapalyaring ibpa kang Abraham, bista man matua ne ing tutu, at ing mismung Sarang asawa na, e ne malyaring mikayanak. Penaligan nang Abraham king tuparan ning Dios ing keyang pangaku. Uli na niti, king metung mung tau, bista man iti alus mate ne mu, karin la lunto ring dakal a palipi a kasing dakal da ring batuin king banua, at e mabilang-bilang anting binutil balas king pasigan. Ing kasalpantayanan nang Abraham, ya naman ing mekayagyag keya, ba neng idaun bilang ain a durulukan i Isaac, a keyang anak kanitang sibukan ne ning Dios i Abraham. I Abraham, ya itang pengakuanan na ning Dios. Makanyan man, makasadya ya pa muring idaun ne ing bugtung nang anak bilang sakripisyu. Ing Dios ya ing sinabi keya, "King kapamilatan nang Isaac, tanggapan mu la ring maging palipi mu." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, alleluia, praise the Lord in His holiness. Praise the Lord in His firmament. Alleluia, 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 praise the Lord. Alleluia, praise the Lord in the firmament of all His power. Alleluia, alleluia, praise the Lord in His holiness. Praise the Lord in His firmament. Alleluia, hallelujah, praise the Lord in the firmament of all his fire. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, miras ing aldo ban tuparan da ri Jose at Maria ing iyutus na ning batas nang Moises, at gampanan ing seremonya na ning pamaglinis. Inya dela re ing anak karin Jerusalem, ban idaun de king Ginu. Iti ya ing makasulat king kautusan na ning Dios. Ing balang pangane lalaki, kailangan yang mitalaga king Ginu. At minta la naman karin ban midaun sakripisyu, antimo ing iyutus na ning kautusan na ning Dios, kaparis a batu-batu, o kaya aduang pitsun. Ating metung a lalaking manuknangan karin Jerusalem. Ing lagyu na Simeon, metung yang taung mayap at makitakut king Dios. Panayan na ing pangaligtas ning Israel, ing Espiritu Santo atyu keya. Pepabalu na keya ning Espiritu Santo king e ya mate, anggang e ne akit ing Kristu a pengaku na ning Ginu. King agyag na ning Espiritu Santo, linub ya i Simeon king templu. Inyang ding pengari nang Jesus, dela re king templu ban daptan ing iyutus na ning batas. Kimuna neng Simeon ing anak karing keyang takde, at pepasalamat ya king Dios, ngana, Ginu, ngening tiparan mu ing kekang pengaku, paburen mu neng painawa ining kekang alipan. Ikit da na mu rin ding mata ku ing kekang pamagligtas, a kekang sidya king arapan da ring bansa. Metung a sala a pakilala king kekang dalan karing pagano, at munye dangalan king Israel a kekang balen. Mipamulala la ring pengari na ning anak king sinabi nang Simeon tungkul king anak da. Binendisyunan na lang Simeon at ngana kang Mariang ima nang Jesus, pinili ne ning Dios iting anak para king kapahamakan at king kaligtasan ding dakal king Israel. Mitalaga yang maging tanda a ibat king Dios. Dapot ding dakal a tau libakan de. Makanyan mibulalag ing isipan ding dakal. Ating kalungkutan a kasing taram na ning metung a sundang, sugatan ne ing pusu mu. Atin mu namang metung a propetisa karin, ing lagyu na Ana, anak neng Fanuel, a ibat king tribu nang Aser. Metung yang babaing tutu nang matua, at keutus nang 7 banua ning asawa na. Kaybat, mebalu ne kilub ding 84 a banua. E bitasang mamako king templu, aldo't bengi sasamba ya king Dios, king kapamilatan na ning pamagayunu at pamanalangin. Ketang ura-oras mu namang ita, dinatang ya at pepasalamat ya king Dios. Migsalita ya tungkul king anak para karetang manaya king pamagligtas na ning Dios king Jerusalem. Inyang atuparan da na ri Jose at Maria ing sablang aduan na ning batas ning Ginu, migbalik la Nazaret, Galilea, ing balen dang tibuan. At ing anak meragul ya, meging masingan, mebiasa ya, at ing bendisyun na ning Dios atyu keya. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ngening aldo iti, pagmasusyan tamu pu ing piesta na ning Holy Family. O, sabian mu keng siping mu, "Happy Holy Family." Masayang Sagrada Familia. Ila ri Mama Mary, Papa Joseph, at ing God Jesus. So, ilang atlu, minta la king, o, dela da ra di Mama Mary at Papa Joseph ing baby God Jesus. Dinaun de king Apung Ginu. Kikilalanan da king iti menibat ya king Dios, at ngeni babalik de king Dios. Aliwa mu ita, pepa-bless la li Mama Mary at Papa Joseph. Uling ila ing instrumentu na ning Dios para sesen de ing anak. Makanyan la naman ding kekatang pengari, potang binyag, kumpil, o sisimba la, daraun da katamu king Dios. Pasalamat la, masaya la king Apung Ginu, mipagkalub ta karela. At papa-bless lang alang tuknang ding pengari, uling ilang maging instrumentu sesen da katamu, paragulan da katamu. Lawen ta la ri Mama Mary at Papa Joseph. Sinese de ing karelang anak, meragul ya. Nukarin ya meragul? I God Jesus. Potang makaramdam neng pupukpuk, uling karpinteru ya i tatang na. Asne kasaya i God Jesus. Asne kakusuelu, bakit? Mangan la. Uling atin yang kapanintunan anting karpinteru i tatang na. Ne kasaya, yan ing miyubug kaya. Pupukpuk. Inya, inyang mate i Jesus ing tauling diling pukpuk, inyang mipaku ya king krus, lagari, anyang pamututan do reng dutung a iporma dang krus, o yan ing tauli nang diling dimdam, pukpuk. Buri na sabian, iya naman ing mamie bie. Iya naman ing pakan kekatamu. Lawen ta i Mama Mary, beit ne ing anak na, lubas ya. Tikpan neng lampin. Potang daragul tamu, itang lalaki, itang lampin magiyang bahag. Kekayung babai, itang lampin magiyang pasador or panty. King katataulian, inyang mate ing Ginung Jesus, likas de itang bahag na, linubas de. I Mama Mary makalawe ya king anak na. Kikiak, dapot masaya ya. Uling ikwa nang Jesus ing tuturu na kaya. Ing anak na mamie ya, angga king magisan ya. Malubas ya, manapnap ya. O yan ing gagawan da ring kekatang pengari. Bibiayan da katamu, pakanan, angga king magisan la, angga king manapnap la. At ing katataulian atyu karela ing aus tamu, mana, itang tauli dang tatalnan, Asahan ibie re pa keka. Nung ala nong ipamana keka, megisa na la, menapnap na la. Pero atin la pang ituru kekatamu, sesenta la. Buri nang sabian, agyang ala na kang pera, kualta, pibandian, atin kang sikanan, atin kang oras, atin kang paralan, ita ngan napnapan mu ngan. Ita ngan idake mu ngan angga king katataulian. Ita ngan ipagkalub mu. Inya king kekatang pamilya, potang mamangan tamu, pakanan da katamu, ating manintunan, atyu ya ing Ginung Jesus. Kilalanan taya mu, i-recognize taya mu, atyu ne kekatamu. Bang kanita mu yang maging sentru na ning kekatang pamilya, atyu ne. Saupan da katamu ri Mama Mary at i Papa Joseph. Atlu na la. Kapuwersa ra. Kasikan da. Bang kanita saupan ding pamilya tamung mibie-bie at mikabie, mikapagkabie. Jesus, Maria, Jose. Nanu ing tiru da ring matua tamu? Sus Mariosep. Yan ing kekatang i-memorize. Anting makuyad a pangadi kesa keng mamanagkas ka, mamamalmura. Sus Mariosep, yang kekang ibigkas. Kesa ketang mabalatung ka, kabastusan ing sabian mu o kademonyusan. Sus Mariosep, kasanting a panalangin a tiru da ring matua tamu. Bang kanita, kilalanan tamu, sasaup la kekatamu king balang pamilya. Pabanalan ding pamilya tamu. O ikayu, pakasikan yu. Sus Mariosep. Ba yang misaup-saup, misasanmetung ing pamilya. Masikan. Bang kanita mikakabiayan tamu at mikapagkabie ing pamilya. Mas masikan. Karin taya kokonsagra ing kekatang pamilya king pamilya nang Jesus, Maria, at Jose. Sasalpantaya ku king Ibpang lubus mayupaya, megawa king banua ampon yatu, king sablang mayayakit at e mayayakit, at king metung a Ginu, Jesucristo, Anak ning Ibpa, bayu pa ing sablang panaun, Dios ibat king Dios, sala ibat king sala, Dios a tutu ibat king Dios a tutu, mibait e megawa, kayagum king pangaDios ning Ibpa, at king kapamilatan na megawa ing sabla. King uli tamung tau at pauli ning pangakabus tamu, tinipa ya ibat banua, at mikatawan yang tau lalang ning Banal a Espiritu, king Virgen Maria, at milyari yang tau, mipaku ya king krus, pauli tamu naman, lalam nang upayang Poncio Pilato, linasa ya, mete ya, at mikutkut, at sinubli yang mebie king katlung aldo, agpang king ula ning kasulatan, at minukyat ya banua, makalukluk wanan ning Ibpa, pasibayu yang datang mitmung ligaya, ban mukum karing mabie ampon mengamate, at ing keyang kayarian alang kapupusan. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Ginu at babiebie, a menibat king Ibpa ampon ning Anak, Ibpa ampon ning Anak, miyagnan, misasamban, ampon mipaligayan, menasbuk ya king kapamilatan ding propeta. Sasalpantaya ku king metung a kapulungan, banal, katolika, at apostolika. Papasyag ku king ating metung a binyag, king pangapatawad da ring kasalanan, at panayan ku ing pangasubli rang mie ring mete, at ing bie datang alang angga. Amen. Pangadi ta ing balang metung kekatamu. at ing kekatang pamilya, anting pamilya na ning Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para king pamilya ning Dios, king Santa Iglesia, ban manatili nang paglualu ing kagalangan king bie, ing kabanalan ning kasal, at ing aus king katapatan at lugud. Manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para karing ima a kalupa nang Maria, ating pusung mitmung lugud at espiritu ning kasuyuan. Para karing ima alang kupas lilingap karing karelang anak at mituturu karelang kayapan a lub at tetagan. Manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para karing tata a kalupa nang Jose, masipag, magsakripisyu, at susuyu king Dios. Para karing pengaring misasadya karing karelang anak, ban maging malaya at responsable. Manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para karing miasawang mabibie antimong e mikikilala, ban atuklasan de ing metung at metung king kapibabatan, kapatawaran, at kapanaligan. Manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para karing anak, ban kabang daragul la, mikautang la lub karing karelang pengari, at pasalamatan da la. Para karing apu, ban ding anak at apu, saupan da la at luguran king karelang ketuan. Manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para kekatamu ngang atyu keti a makatipun king Eukaristia, ban makirake tamu king bie na at malasakit ning balang metung, anting maragul at mikakalugud a pamilya. Manalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Nanu ing buri mung aduan king Dios? Ban sumulung ing kekatang kabiayan, ban atin tamung pagkabie. Sabian mu king Apung Ginu, uling ita idake mu ngan, angga king magisan ka, manapnap ka. Inya manyad tamu kaya a kekatang pisulu-suluan. Sabian mu, kulitan me, saupan da katamu di Maria at i Jose. Kanita, miyugne tamu king Sagrada Familia, king lagyu na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. The stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared and the song filled His world. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ing mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, tanggapan me iting sakripisyu, at king kapamilatan ding panalangin nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, at ing esposo nang i Jose, pisanmetungan mu sana ring kekaming pamilya king kekang kaburian, at king bie pagkalub nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti, kakatmuan mung tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristo, ing pangapahayag na ning lugud mu, alang matang menakit king keyang ligaya bilang Dios mi, dapot ngeni mayakit ya anting metung kekami. I Kristo ya ing Anak mu bayu pa ing sablang panaun, dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya ban iyangat ing sablang bage king keyang sarili, ban ibalik ing pamisan metung king kabilugan a lelangan, at tairan ing ketawan ibat king pangawale na king kekang kayarian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Santo, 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 Panginoong Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning meto yatu, uling king kapamilatan na ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan na ning Banal a Espiritu, dininan mu kaming bie at kabanalan. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag na ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamuamu mi ing pabanalan mu la king Espiritu mu, reting ain a darala mi at daraun keka, ban maging katawan at daya no ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami, ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, binie ne karing keyang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Matula tayang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas, sa wakas ng panahon. Si Kristo'y babalik sa wakas. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan na ning kekang Anak a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua, kabang panayanayan mi ing panyatang nang pasibayu. Inya daraun mi ya keka, bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yain na ning kekang Santa Iglesia, at lawan me ing midaun king sarili na. Pauli na ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Pauli na ning pangabait na keti sulip, tinas na kami king dibinung bie. Pagkalaman mu king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristu. Gawan na ke sanang metung a alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang santu. Muna, kambe nang Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kambe ring nuan mung apostol, maligayang martires, at ding sablang banal, pauli na ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patsan at king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain na ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyang maglakbe keti king yatu. Kambe na ning kekang talasuyu, Francisco, a kekaming Papa, Florentino, a kekaming Obispo, Emiliano, ing kekaming kura paroko, ding sablang pari at diakono, at ing mabilug mung balayan a inatbus na ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mung mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming miyangu na bie, Pitch Morales, Lina Serrano, at ding sablang keka mematula't memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sang manatili kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu pakit tamu king misasanmetung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Kordero ning Ginu a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat mabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubus ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Alang anggang Ibpa, pagnasan ming mibie-bie anti ri Jesus, Maria, at Jose, king kapayapan kayabe mu, king bie at kabiayan, at king metung at metung, Iti sanang pamakinabang, pasiknangan na kaming marap karing kaligaligan na ning bie. Uling kayabe mi ya i Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi, aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami, laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan nang Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, panalangin yu kami. Atin tamu pung second collection ngeni para king church restoration. Dakal pung salamat karing pagkalab yung saup. Atin ta pa pung misa potang alas 8 ning abak. Keng pung December 31, ala ta pung misa itang abak. Ing misa tamu pu, January 1, alas 4:30 ning abak at alas 8 ning abak. Dakal pung dakal a salamat. Lukluk tamu pu. King kekatang banal a pamilya, Jesus, Mar Josep, masigan. Jesus, Mar Josep. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun ne, ume na kayu king kekatang birthday boy God. Suportan, antabayanan da katamu ri Mama Mary, Papa Joseph, anting pamilya na. Salamat king Dios. Joy to the world, the Lord is come. Let nature sing, heaven and nature sing, heaven and nature sing, heaven and nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs employ. While fields and floods, rock, hills and plains repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy. He rules the world with truth and grace, and makes the nations prove the glories of his righteousness and wonders of his love, and wonders of his love, and wonders of his love, and wonders